Cong-Mengh Waac da'7 zaang da-yietv. Yie nyei dorn aah! Meih oix zuqc ei jienv yie nyei waac, oix zuqc zorqv yie hatc nyei waac siou jienv meih nyei hnyouv. Da'nyeic, oix zuqc ei jienv yie hatc nyei waac ziouc duqv maengc ziangh. Goux longx yie njaaux nyei waac hnangv goux longx ganh nyei m'zing nor. Da'faam, zorqv daaih ndoh jienv meih nyei buoz-ndoqv, aengx fiev jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Da'feix, oix zuqc gorngv mbuox cong-mengh meih zoux yie nyei dorc, yaac heuc mengh baeqc nyei jauv zoux meih nyei loz-gaeng doic. Da'hmz, naaiv deix i nyungc ziouc tengx meih simv ndutv hienx nqox nyei auv, yaac biaux ndutv nzuih mbiaangc buangh liouh nyei m'sieqv dorn. Da'luoqc, yie yiem yie nyei biauv nyei fong muonh mangc cuotv laan jienv nyei paeng nyei kuotv. Da'cietv, yie buatc yiem maiv hiuv haaix nyungc nyei zuangx mienh gu'nyuoz, yiem mienh lunx mienh mbu'ndongx, maaih dauh mienh lunx mienh hnamv duqv hngongx haic. Da'betv, ninh gan jienv jauv mingh taux bieqc wuov dauh m'sieqv dorn nyei biauv nyei jauv-caax, aengx yangh wuov diuh jauv mingh wuov dauh nyei biauv. Da'juov, doix lungh maanz-hmuangx nziemc yaangh taux lungh muonz zanc hmuangx nyei ziangh hoc. Da'10, mangc maah! Maaih dauh m'sieqv dorn daaih buangh ninh. Ninh zorng sin hnangv maaic sin nyei m'sieqv dorn, yaac maaih guv guaix nyei hnyouv. 11, ninh liaa haic, maiv hiuv duqv nyaiv. Ninh nyei zaux kungx oix mingh, maiv yiem dingc biauv. 12, aav dangh yiem jaai-horngc, aav dangh yiem domh zuangx zaamc, yiem norm-norm jauv-caax, ninh bingx jienv zuov. 13, ninh zorqv jienv wuov dauh mienh lunx mienh zom ninh, caux ninh gorngv yaac maiv hiuv duqv nyaiv. Ninh gorngv, 14, yie fongc horc ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv. Ih hnoi yie yaac jaauv sung yie laengz jiex nyei ngaengc waac. 15, yie ziouc cuotv daaih lorz meih, qaqv lorz meih ziouc lorz buatc aqv. 16, yie longc yiem I^yipv daaih nyei ziex setv la'maah ndie-muonc dimc ziangx yie nyei coux. 17, yie longc mu yorc aa^lo ndie-ndaang caux jiex louh ndopv bun yie nyei coux ndaang. 18, daaih maah! Yie mbuo ziangh muonz hnamv taux beuv, yaac hnamv taux lungh ndorm. Yie mbuo haih njien-youh nyei laanh hnamv laanh. 19, weic zuqc yie nyei nqox maiv yiem biauv, ninh cuotv jauv mingh go. 20, ninh dorh yietc mbuoqc nyaanh mingh, taux hlaax junh ninh cingx nzuonx. 21, naaiv dauh hienx nqox nyei auv longc waac-gaam yuoqc ninh, longc nzuih mbiaangc baeng ninh mingh. 22, wuov dauh mienh lunx mienh liemh zeih gan jienv ninh mingh aqv, hnangv ngongh gouv mingh zuqc daix daic, hnangv njaih zuqc hlaang hopv jienv zietc nyei. 23, zuov taux forng-cang buonv bieqc ninh nyei haan, fai hnangv norm norqc siepv-siepv nyei ndaix bieqc mungz gu'nyuoz. Ninh liemh zeih maiv hiuv duqv ganh oix zuqc hoic maengc. 24. Dorn aah! Ih zanc oix zuqc muangx yie maah! Oix zuqc longc hnyouv muangx yie nyei nzuih gorngv nyei waac. 25. Maiv dungx bun meih nyei hnyouv huin mingh wuov dauh m'sieqv dorn nyei jauv. Maiv dungx bieqc ninh nduov nyei jauv-louc. 26. Zuqc wuov dauh m'sieqv dorn hoic nyei mienh maiv zeiz zoqc. Zuqc ninh daix daic nyei mienh za'gengh camv haic. 27. Ninh nyei biauv yiem mingh yiemh gen nyei jauv, se dorh mienh njiec zuqc daic nyei mienh yiem nyei dorngx.